ekero aborokia na boigo aboroki gwa chiskuru baigoire chiskuru erigo tamya kabere bene nigo bono morokia omonene gwa skuru ya sekondari ya Nyagonyi LCK egotoka Marani ebungi ya Kitutu Chache North County ya Kisii asirita Penson Oyaro agokere gitambu kirekyo na goteba nigo barache okora omokia erigo chaka masomo abene ase bono abori ababotani koro asense meria ya sector HSM kobabwatise egokora emechando erase skuru eyo. Yes. Twachakire tukabeke ekerengo nga kuika umutinyo yo gatano koera twakore syllabus ya form 4 twansa mangana revision ina rembinu twatumite last year ikagere promote kwende mean score ito tukarukure mean score ya 4.0 tukaenda baka 5.2 na bono ase umwaka oyo tubugate kerengo nga toike mean score ya bana mean score ya matema KCSE ya isana 2.0 last year twalenge bukuira abana sabana balingi 59 abana 14 abana 14 bakanyora form university entry grades na bone twe meeting abana baitu bonse bare emia ya muna abana batatu once banyore mean score ya C+ kwenda igoro egere bajoini university bakatewa nene tumiene ti weekend buya egere tukole syllabus mapema na nito revise buya egara abana bonse baito ende university eyende bone wa affect ya masomo maita ake eye wa affect the school chi nyinge ese sub county yeito ne elia abana ekere bajire rikisho kuira ne school kuira ngaki baira none kwiki mwana ataraje school yanyoria kuchakia masomo uronge uneta kire iyo na bona ya looking na absenteeism na ende mono embesa ne wa affect candidates abana bari be class ye 12 negera bakora just matemu mwana go jore